Bienvenue dans notre communauté de prière, versets bibliques puissants. Nous sommes ravis de vous accueillir dans notre espace dédié à la prière et au soutien spirituel. Notre communauté est un lieu de partage, de compassion et de foi, où chacun peut trouver du réconfort et de l'encouragement. Partagez vos intentions de prière. Nous croyons en la puissance de la prière commune et en l'importance de soutenir les autres à travers des intentions sincères. Que vous cherchiez du soutien pour vous-même, vos proches ou le monde, nous sommes ici pour prier avec vous et pour vous. Laissez vos intentions de prière en commentaire ou sur notre WhatsApp. Le numéro se trouve dans la description de la vidéo. N'hésitez pas à partager ce qui vous tient à cœur. Faites un voice, votre nom, suivi de votre intention de prière. Elle passera dans nos prochaines vidéos. Ensemble, nous formons une chaîne de prière puissante, enveloppant chaque membre et chaque intention dans l'amour et la lumière divine. Que la paix, l'espoir et la force vous accompagnent toujours. Bienvenue dans notre famille spirituelle. Pour réussir à surmonter les obstacles et les blocages dans votre vie, grâce à la prière, il est important d'avoir une compréhension claire de pourquoi vous priez. Identifiez l'obstacle ou le blocage spécifique et soyez intentionnels dans vos prières. Il est également important d'avoir la foi et de croire que vos prières seront exaucées. Voici quelques stratégies concrètes pour vous aider à réaliser une percée. Écrivez vos prières et lisez-les à haute voix quotidiennement. Créez un plan de prière et respectez-le. Entourez-vous de personnes solidaires qui prieront avec et pour vous. Lisez et méditez les Écritures qui parlent de votre situation. Jeûnez et priez pendant une période de temps déterminée. Persistance et patience dans la pratique. La prière pour une percée nécessite de la persévérance et de la patience. Il est important de continuer à prier et à croire même quand il semble que rien ne se passe. Voici quelques conseils pour vous aider à maintenir la persévérance et la patience dans votre pratique de prière. Fixez des attentes réalistes et comprenez que la percée ne peut pas se produire du jour au lendemain. Tenez un journal pour suivre vos progrès et célébrer les petites victoires. Soyez cohérent dans votre pratique de prière, même si vous n'en avez pas envie. Faites confiance au timing de Dieu et sachez qu'il répondra à vos prières à sa manière et au moment qui lui convient. En suivant ces étapes et stratégies pratiques, vous pouvez réussir à surmonter les obstacles grâce à la prière. N'oubliez pas de rester persévérant, patient et fidèle, et ayez confiance que Dieu vous guidera à travers n'importe quelle difficulté. Lorsqu'il s'agit de prier pour surmonter les obstacles, la réflexion et le témoignage sont des éléments essentiels pour vous aider à rester motivé et concentré. Partager des histoires de réussite et tirer les leçons des échecs peut fournir des informations précieuses et vous inciter à continuer. L'un des moyens les plus efficaces de rester motivé dans votre prière pour une percée est d'entendre les histoires de réussite d'autres personnes qui ont surmonté des obstacles similaires. En partageant leurs expériences, ils peuvent vous offrir des idées et des encouragements qui peuvent vous aider à persévérer dans les moments difficiles. Par exemple, vous pouvez parler à quelqu'un qui a surmonté une crise financière en s'appuyant sur la prière et la foi. Ils peuvent partager des conseils et des stratégies qui les ont aidés à traverser des moments difficiles, comme établir un budget, demander conseil à un conseiller financier ou trouver des moyens d'augmenter leurs revenus. Un autre aspect important de la réflexion et du témoignage consiste à tirer les leçons des échecs. Lorsque vous rencontrez des obstacles ou des défis, il est important de prendre du recul et de réfléchir à ce qui n'a pas fonctionné et à ce que vous pourrez faire différemment la prochaine fois. Par exemple, si vous avez prié pour une percée dans votre carrière, mais que vous n'avez pas obtenu la promotion que vous espériez, vous devrez peut-être réévaluer votre approche. Peut-être avez-vous besoin d'améliorer vos compétences ou de rechercher de nouvelles opportunités. En réfléchissant à vos échecs et en tirant des leçons, vous pouvez devenir plus résilient et mieux équipé pour relever les défis futurs.
En conclusion, la réflexion et le témoignage sont des outils puissants qui peuvent vous aider à rester concentré et motivé dans votre prière pour une percée. En partageant des histoires de réussite et en tirant les leçons des échecs, vous pouvez obtenir des informations et une inspiration précieuse qui peuvent vous aider à surmonter les obstacles et à atteindre vos objectifs. Alors unissons-nous pour la prière. Seigneur Tout-Puissant, source infinie de force et de sagesse, en ce jour, je me présente devant toi, conscient des défis et des obstacles qui jalonnent mon chemin. Face à ces épreuves quotidiennes, je te demande humblement de m'accorder la clarté d'esprit, la force intérieure et la persévérance nécessaires pour les surmonter avec succès. En ce jour, je me présente devant toi, conscient des défis et des obstacles qui jalonnent mon chemin. Face à ces épreuves quotidiennes, je te demande humblement de m'accorder la clarté d'esprit, la force intérieure et la persévérance nécessaires pour les surmonter avec succès. Guidé par ta lumière, que je puisse reconnaître les leçons cachées derrière chaque difficulté, transformant les moments de lutte en opportunités de croissance et de développement personnel. Aide-moi à rester ancré dans la foi, la patience et l'amour, même quand le chemin semble incertain et les blocages insurmontables. Esprit Saint, inspire-moi des solutions créatives pour naviguer à travers les complexités de la vie. Accorde-moi la sérénité d'accepter ce que je ne peux changer, le courage de modifier ce qui est en mon pouvoir, et la sagesse de discerner la différence entre les deux. Dans les moments de découragement, rappelle-moi que tu es toujours à mes côtés, prête à m'offrir ton soutien et ta guidance. Que ta présence soit pour moi une source de réconfort et un rappel que rien n'est impossible à celui qui croit en ta puissance. Devant toi, je viens avec humilité et espoir, portant dans mon cœur les désirs et les rêves que je chéris. Aujourd'hui, je te demande de m'ouvrir les portes de la réussite et de débloquer tout ce qui a été retenu dans ma vie. Dans ta sagesse infinie et ta bonté sans mesure, regarde ma situation et vois les barrières qui m'empêchent d'avancer. Avec ta main puissante, élimine ces obstacles, faisant de chaque chemin fermé une voie ouverte vers l'accomplissement et l'épanouissement. Dieu de possibilités illimitées, instille en moi la foi nécessaire pour voir au-delà des limitations humaines et pour saisir les opportunités que tu places devant moi. Remplis mon esprit de clarté et mon cœur de courage, afin que je puisse poursuivre avec détermination les plans que tu as pour ma vie. Seigneur, active dans ma vie les flux de ta grâce, qui transforment l'impossible en possible, le manque en abondance et le désespoir en espérance. Que sous ta direction divine, je trouve le succès dans mes entreprises, la paix dans mon âme. Seigneur miséricordieux, toi qui connais la profondeur de nos cœurs et la douleur de nos blessures cachées, je viens devant toi avec une âme en quête de paix, portant les fardeaux de mon passé qui continuent de hanter mon présent. Ces blessures, gravées dans mon esprit et mon cœur, m'empêchent de vivre pleinement la vie que tu as prévue pour moi. Avec une confiance enfantine, je te demande, Seigneur, de poser ta main guérisseuse sur ces cicatrices de mon passé. Par ta grâce, transforme ma douleur en force, mon désespoir en espérance et ma peur en amour. Libère-moi de l'emprise de ces souvenirs douloureux pour que je puisse avancer vers l'avenir avec un cœur léger et un esprit renouvelé. Seigneur, dans ton amour infini, enveloppe-moi de ta présence réconfortante. Que ta lumière divine pénètre les zones d'ombre de mon passé, apportant guérison et rédemption. Aide-moi à pardonner, non seulement ceux qui m'ont blessé, mais aussi moi-même, pour toutes les fois où j'ai laissé ces blessures définir qui je suis. Donne-moi la force de lâcher prise sur ceux qui ne peut être changés et la sagesse de reconnaître les leçons que ces expériences m'ont enseignées. Remplis mon âme de ta paix, pour que je puisse témoigner de ta puissance transformatrice dans ma vie. Je te remercie, Seigneur, pour ton écoute attentive et ta compassion sans fin. Je place ma confiance et ma vie entre tes mains, sachant que tu es le guérisseur suprême, capable de restaurer tout ce qui a été brisé.
guidé par ta lumière, que je puisse reconnaître les leçons cachées derrière chaque difficulté, transformant les moments de lutte en opportunités de croissance et de développement personnel. Aide-moi à rester ancré dans la foi, la patience et l'amour, même quand le chemin semble incertain et les blocages insurmontables. Seigneur Jésus, toi qui as guéri les malades et consolé les cœurs brisés lors de ton passage sur cette terre, je viens devant toi avec une foi humble, mais pleine d'espoir. Tu connais chaque cicatrice, chaque blessure intérieure que j'ai subie, les marques des traumatismes et des abus qui pèsent sur mon cœur et perturbent mon esprit. Jésus, grand médecin des âmes, je te demande de poser tes mains guérisseuses sur ces plaies du passé. Par ta grâce et ton amour infini, apporte-moi la guérison émotionnelle dont j'ai tant besoin. Que ton Esprit Saint travaille en moi pour libérer, restaurer et transformer chaque partie endommagée de mon être. Purifie mes souvenirs avec ta paix, remplis les vides laissés par la douleur avec ta présence consolatrice. Là où il y a eu des mots qui blessent, que ta parole apporte la guérison. Là où il y a eu rejet et abandon, que ton amour inconditionnel me fasse sentir précieux et digne. Seigneur Jésus, renouvelle en moi la joie de vivre et la capacité d'aimer pleinement, sans crainte ni réserve. Accorde-moi la force de pardonner à ceux qui m'ont fait du mal, non pas par ma propre capacité, mais par le pouvoir libérateur de ton pardon. Je mets ma confiance et mon espoir en toi, sachant que rien n'est impossible à ta puissance. Que cette prière de guérison soit le début d'un nouveau chapitre dans ma vie, un témoignage vivant de ta miséricorde et de ta capacité à restaurer ce qui a été brisé. Saint-Esprit, souffle de vie et consolateur éternel, dans la profondeur de mon être, là où résident mes émotions les plus fragiles et brisées, je t'invoque avec une confiance renouvelée. Tu connais chaque fissure, chaque éclat causé par les épreuves, les douleurs et les déceptions de la vie. Je te prie, ô Saint-Esprit, de verser ta douceur et ta puissance guérisseuse sur mon cœur blessé. Répare les morceaux de mes émotions brisées, tisse ensemble les fibres de mon âme pour restaurer ce qui a été endommagé. Comme le potier façonne l'argile, remodèle mon cœur pour qu'il reflète la beauté de ta création, fortifié et renouvelé par ta grâce. Infuse en moi ta paix, celle qui dépasse toute compréhension, pour calmer les tempêtes intérieures. Que ta joie soit mon ancre dans les moments de désespoir, ta patience mon guide à travers les périodes d'incertitude, et ton amour la lumière qui dissipe toute obscurité. Saint-Esprit, inspire-moi également le pardon pour moi-même et pour ceux qui m'ont blessé. Libère-moi des chaînes du passé pour que je puisse avancer avec légèreté et liberté, ouvert à de nouvelles expériences, à de nouvelles joies et à l'amour sous toutes ses formes. Je m'abandonne à toi, confiant que tu œuvres en moi pour guérir, pour renouveler et pour enrichir ma vie avec ta présence divine. Que chaque jour soit un témoignage de ta bienveillance, de ton soutien et de ta transformation. Je te remercie, Saint-Esprit, pour ton amour inconditionnel et pour la guérison que tu apportes à mon cœur et à mon esprit. Sous ta douce guidance, je marche vers un avenir empli d'espérance et de renouveau. Dans ce moment de vulnérabilité, je m'approche de toi, le cœur lourd d'angoisse et d'inquiétude qui assombrissent mes jours et troublent mes nuits. Je reconnais que seul, je me sens parfois dépassé par les tempêtes de la vie, incertain de l'avenir, craintif face aux défis qui se dressent devant moi. Avec humilité et confiance, je t'abandonne toutes mes peurs, mes doutes et mes angoisses. Je dépose à tes pieds le fardeau de mes soucis, sachant que tu es le seul capable de m'offrir la paix véritable que mon cœur désire ardemment. Père aimant, enveloppe-moi de ton amour rassurant, calme mon esprit agité et fortifie mon âme. Que ton Esprit Saint me guide vers la tranquillité intérieure, m'inspirant confiance et courage pour affronter chaque jour avec foi et optimisme. Dans ta sagesse infinie, aide-moi à discerner les voies de l'action juste et de la sérénité. Apprends-moi à lâcher prise sur ce que je ne peux contrôler et à me concentrer sur le présent,
en m'efforçant de vivre chaque instant pleinement, sous ton regard bienveillant. Je te remercie, Père, pour ta présence constante dans ma vie, pour l'assurance de ton soutien inébranlable et pour la promesse de ta paix qui surpasse toute compréhension. Dans ta miséricorde, transforme mes peurs en force, mes angoisses en espérance et mon désespoir en joie. Toi qui juges avec justice et qui apportes la paix dans les cœurs troublés, je viens devant toi avec un cœur lourd, portant les marques des injustices subies et le poids des pertes financières causées par les actions malveillantes d'autrui. Ces épreuves ont laissé des cicatrices, tant dans mon esprit que dans ma situation matérielle, et aujourd'hui, je te prie pour la guérison et la restauration. Divin guérisseur, je te demande de panser les blessures de mon âme, de m'aider à surmonter la douleur et le ressentiment, pour que je puisse avancer vers un avenir de paix et de sérénité. Accorde-moi la force de pardonner à ceux qui m'ont fait du tort, libérant ainsi mon cœur de toute amertume. Seigneur pourvoyeur, je te supplie également d'intervenir dans ma situation financière. Ouvre les canaux de ta providence pour récupérer ce qui m'a été injustement pris et débloquer les ressources nécessaires à ma prospérité et à mon épanouissement. Que ta justice divine rétablisse l'équilibre et m'offre l'opportunité de rebâtir sur des fondations solides. Je place ma confiance et mon espoir en toi, sachant que tu es le Dieu des possibles, capable de transformer les situations les plus désespérées en témoignage de ta bonté et de ton amour. Guide mes pas dans la voie de la rectitude et de la réussite, et que ma vie reflète ta gloire. Esprit Saint, inspire-moi des solutions créatives pour naviguer à travers les complexités de la vie. Accorde-moi la sérénité d'accepter ce que je ne peux changer, le courage de modifier ce qui est en mon pouvoir et la sagesse de discerner la différence entre les deux. Dans ces moments où mon âme se sent épuisée et mon esprit affaibli par les luttes et les fardeaux de la vie, je me tourne vers toi, cherchant réconfort et renouvellement. Toi qui es le donneur de vie, je t'implore d'insuffler une nouvelle énergie en moi, de raviver la flamme de l'espérance et de la passion qui anime mon être. Pénètre les profondeurs de mon âme avec ta présence rafraîchissante et réparatrice, pour que je puisse retrouver la force, la joie et la paix qui semblent m'avoir quitté. Renouvelle mon esprit, afin que je puisse voir clairement ta lumière guidant mes pas et sentir ton amour enveloppant mon cœur. En même temps, Saint-Esprit, je te prie de briser et de débloquer tout cadenas maléfique qui a été placé sur ma vie. Que chaque chaîne spirituelle qui me retient soit dissoute par ta puissance. Libère-moi de toute influence néfaste, de toute emprise qui empêche ma pleine réalisation selon le plan divin pour ma vie. Ouvre les portes de la liberté, de la prospérité et de l'épanouissement pour que je puisse marcher dans l'abondance de tes bénédictions. Que je sois un témoignage vivant de ta miséricorde, de ta puissance et de ton amour inconditionnel, attirant vers toi ceux qui cherchent la lumière dans leurs propres ténèbres. Père céleste, toi qui connais chaque détail de ma vie depuis les premiers instants de mon existence, je viens à toi avec un cœur ouvert, portant les souvenirs douloureux et les blessures de mon enfance. Ces moments de tristesse, d'incompréhension et parfois de solitude ont laissé des empreintes sur mon âme, influençant mon parcours et mes relations. Avec confiance et espérance, je te demande, Père aimant, de guérir ces blessures profondes. Laisse ta tendre miséricorde et ton amour guérisseur envahir ces parties brisées de mon être, apportant paix, réconfort et une nouvelle force. Remplace le chagrin par la joie, la peur par la confiance et la douleur par ton doux réconfort. En même temps, Père, je te prie de restaurer mon étoile, cette lumière intérieure que tu as placée en moi dès ma naissance, destinée à briller et à guider ma voie. Que les obstacles qui ont pu obscurcir son éclat soient éliminés, permettant à ma véritable essence de resplendir à nouveau, d'atteindre mon potentiel et de réaliser les desseins que tu as pour ma vie.
Je t'implore également de restaurer mes finances, de débloquer les sources de prospérité qui ont été entravées. Guide-moi vers les opportunités qui mèneront à l'abondance et à la stabilité financière. Aide-moi à gérer avec sagesse et gratitude les ressources que tu places entre mes mains, afin que je puisse non seulement répondre à mes besoins, mais aussi être une bénédiction pour les autres. Je te remercie, Père, pour ton écoute, ta compassion et l'amour inépuisable que tu déverses sur moi. J'ai foi en ta capacité de transformer ma vie, guérissant ce qui a été blessé et restaurant ce qui a été perdu ou volé. Dans les moments de découragement, rappelle-moi que tu es toujours à mes côtés, prêt à m'offrir ton soutien et ta guidance. Que ta présence soit pour moi une source de réconfort et un rappel que rien n'est impossible à celui qui croit en ta puissance. Seigneur, je te remercie pour chaque jour que tu m'offres, pour les défis qui m'enseignent et pour les victoires qui m'attendent. Que mon cœur soit toujours rempli de gratitude et que ma vie reflète ta gloire et ton amour. Amen. Que la grandeur des psaumes majestueux continue à inspirer et à illuminer nos vies. Rejoignez-nous pour explorer davantage la richesse de la spiritualité et de la louange. Abonnez-vous pour ne rien manquer de nos futures vidéos et que la grâce des psaumes vous accompagne chaque jour et nuit. Psaume 18. Au directeur, du serviteur de Jéhovah, de David, qui dit à Jéhovah les paroles de ce chant, le jour où Jéhovah l'eut délivré de la paume de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit alors, « J'aurai de l'affection pour toi, ô Jéhovah, ma force. Jéhovah est mon rocher, ma forteresse, et celui qui me fait échapper. Mon Dieu est mon roc. Je me réfugierai en lui, mon bouclier et ma corne de salut, ma hauteur sûre. Celui qu'on doit louer, Jéhovah, je l'invoquerai, et de mes ennemis je serai sauvé. Les cordes de la mort m'avaient encerclé. Oui, des flots torrentiels de vauriens m'épouvantaient. Les cordes du Sheol m'avaient entouré. Les pièges de la mort s'étaient dressés devant moi. Dans ma détresse, j'invoquais Jéhovah, et vers mon Dieu, je criais au secours. De son temple, il a alors entendu ma voix, et mon appel au secours devant lui est alors parvenu à ses oreilles. Et la terre se mit à osciller et à trembler, et les fondations des montagnes s'agitèrent. Elles oscillaient parce qu'il avait été irrité. Une fumée monta à ses narines, et de sa bouche un feu dévorait, des braises s'enflammaient, jaillissant de lui. Alors, il inclina les cieux et descendit. Une obscurité épaisse était sous ses pieds. Il venait monter sur un chérubin, il venait en volant. Il venait d'un vol rapide sur les ailes d'un esprit. Il fit alors des ténèbres sa cachette tout autour de lui, comme sa hutte des eaux sombres d'épais nuages. Provenant de la clarté qui était devant lui, ces nuages passaient, grêles et braises ardentes. Et dans les cieux, Jéhovah se mit à tonner, et le Très-Haut lui-même se mit à faire entendre sa voix, grêle et braises ardentes. Il envoyait ses flèches pour les disperser, et il lança des éclairs pour jeter la confusion chez eux. Et les lits des eaux devinrent visibles, et les fondations du sol productif se découvrirent à ta réprimande, ô Jéhovah, au vent du souffle de tes narines. Il envoyait d'en haut, il me prenait, il me tirait des grandes eaux, il me délivrait de mon puissant ennemi et de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre. Mais Jéhovah est devenu comme un appui pour moi. Alors il m'a fait sortir dans un vaste espace. Il me délivrait, car il avait pris plaisir en moi. Jéhovah me rétribue selon ma justice. Selon la pureté de mes mains, il me rend. Car j'ai gardé les voies de Jéhovah.
et je ne me suis pas éloigné méchamment de mon Dieu. Car toutes ces décisions judiciaires sont devant moi, et ces ordonnances, de moi je ne les écarterai pas. Oui, je me montrerai intègre avec lui, et je me garderai de toute faute chez moi. Et que Jéhovah me rende selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec qui est fidèle, tu te montreras fidèle. Avec l'homme robuste qui est intègre, tu te montreras intègre. Avec qui se garde pur, tu te montreras pur. Et avec le tortueux, tu te montreras retors. Car le peuple affligé, toi, tu le sauveras. Mais les yeux hautains, tu les abaisseras. Car c'est toi qui allumeras ma lampe, ô Jéhovah. Mon Dieu lui-même fera briller mes ténèbres. Car grâce à toi, je peux courir contre une bande de maraudeurs, et grâce à mon Dieu, je peux escalader une muraille. Quant au vrai Dieu, parfaite est sa voix. La parole de Jéhovah est affinée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu en dehors de Jéhovah? Et qui est un rocher excepté notre Dieu? Le vrai Dieu est celui qui me ceint d'énergie vitale, et il accordera à ma voix d'être parfaite, lui qui rend mes pieds pareils à ceux des biches, et sur des lieux qui pour moi sont hauts, il me fait tenir debout. Il enseigne à mes mains la guerre, et mes bras ont plié un arc de cuivre. Tu me donneras ton bouclier de salut, et ta droite me soutiendra, et ton humilité me grandira. Tu ménageras un ample espace pour mes pas sous moi, et mes chevilles ne vacilleront nullement. Je poursuivrai mes ennemis, et je les rattraperai, et je ne reviendrai pas qu'ils ne soient exterminés. Je les briserai, si bien qu'ils ne pourront se relever, ils tomberont sous mes pieds. Tu me ceindras d'énergie vitale pour la guerre, tu feras s'écrouler sous moi ceux qui se dressent contre moi. Quant à mes ennemis, tu me livreras à coup sûr leur nuque. Quant à ceux qui me haïssent intensément, je les réduirai au silence. Ils crient au secours, mais il n'y a pas de sauveur, vers Jéhovah, mais il ne leur répond nullement. Et je les broierai tout fins, comme la poussière en présence du vent, comme la boue des rues je les répandrai. Tu me feras échapper aux critiques du peuple. Tu m'établiras chef des nations. Un peuple que je n'ai pas connu, ils me serviront. Sur un simple oui-dire, ils m'obéiront. Des étrangers viendront me flatter servilement. Des étrangers dépériront, ils sortiront en tremblant de leurs remparts. Jéhovah est vivant, et béni soit mon rocher, et qu'il s'élève le Dieu de mon salut. C'est le vrai Dieu qui me donne des actes de vengeance, et il me soumet les peuples. Il me fait échapper à mes ennemis en colère. Tu m'élèveras au-dessus de ceux qui se dressent contre moi. Tu me délivreras de l'homme de violence. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Jéhovah, et pour ton nom je veux exécuter des mélodies. Il accomplit pour son roi de grands actes de salut, et use de bonté de cœur envers son oint, envers David et envers sa semence pour des temps indéfinis. Psaume 29. Mélodie de David. Attribuez à Jéhovah, ô fils des forts, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire de son nom. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornement sacré. La voix de Jéhovah est au-dessus des eaux. Le Dieu glorieux lui-même a tonné. Jéhovah est au-dessus des eaux nombreuses. La voix de Jéhovah est puissante. La voix de Jéhovah est splendide. La voix de Jéhovah brise les cèdres. Oui, Jéhovah brise les cèdres du Liban, et il les fait bondir comme un veau, le Liban et le Sirion comme des fils de taureaux sauvages.
La voix de Jéhovah taille avec des flammes de feu. La voix de Jéhovah fait se convulser le désert. Jéhovah fait se convulser le désert de Kadesh. La voix de Jéhovah fait se convulser les biches dans les douleurs, et elle dénude les forêts. Dans son temple, chacun dit « Gloire ». Sur le déluge, Jéhovah s'est assis, et Jéhovah siège en roi pour des temps indéfinis. Jéhovah lui-même donnera de la force à son peuple, Jéhovah lui-même bénira son peuple par la paix. Psaume 50. Mélodie d'Asaph. Le divin Dieu Jéhovah a parlé. Il se met à appeler la terre du soleil levant jusqu'à son couchant. De Sion, la perfection de la beauté, Dieu lui-même est apparu. Notre Dieu viendra et il ne saurait garder le silence. Devant lui, un feu dévore. Autour de lui s'est élevée une tempête extrêmement violente. Il appelle les cieux en haut et la terre pour exécuter le jugement sur son peuple. Rassemblez auprès de moi mes fidèles, ceux qui concluent mon alliance sur sacrifice. Les cieux annoncent sa justice, car Dieu lui-même est juge. Écoute, ô mon peuple, je veux parler. Ô Israël, je veux témoigner contre toi. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te reprends, ni pour tes holocaustes qui sont devant moi constamment. Je ne veux pas prendre de ta maison un taureau, ni de tes enclos des boucs, car tous les animaux sauvages de la forêt m'appartiennent, les bêtes sur 1000 montagnes. Je connais bien toutes les créatures ailées des montagnes, et avec moi sont les foules d'animaux de la campagne. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car il m'appartient, le sol productif et sa plénitude. Vais-je manger la chair des puissants taureaux, et le sang des boucs, vais-je le boire? Offre à Dieu pour ton sacrifice l'action de grâce, et acquitte-toi de tes vœux envers le Très-Haut, et appelle-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Mais au méchant, Dieu devra dire: de quel droit énumères-tu mes prescriptions et portes-tu mon alliance dans ta bouche? En effet, toi, tu as haï la discipline, et sans cesse tu jettes mes paroles derrière toi. Chaque fois que tu as vu un voleur, tu t'es plu avec lui, et ta part a été avec les adultères. À ta bouche, tu as donné libre cours pour ce qui est mauvais, et ta langue, tu la tiens attachée à la tromperie. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère, contre le fils de ta mère, tu révèles un défaut. Ces choses, tu les as faites, et j'ai gardé le silence. Tu t'es imaginé que je deviendrais bel et bien comme toi? Je vais te reprendre. Oui, je mettrai les choses en ordre sous tes yeux. Comprenez cela, s'il vous plaît, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne vous déchire et qu'il n'y ait personne qui délivre. Celui qui offre pour son sacrifice l'action de grâce, celui-là me glorifie. Quant à celui qui suit une voie fixée, oui, je lui ferai voir le salut de Dieu. Psaume 97. Jéhovah lui-même est devenu roi. Que la terre soit en joie, que les îles nombreuses se réjouissent. Des nuages et une obscurité épaisse sont tout autour de lui. Justice et jugement sont le lieu fixe de son trône. Devant lui marche un feu, il consume ses adversaires tout autour. Ses éclairs ont illuminé le sol productif. La terre a vu, elle a été prise de violentes douleurs. Alors les montagnes ont fondu comme de la cire à cause de Jéhovah, à cause du Seigneur de toute la terre. Les cieux ont annoncé sa justice et tous les peuples ont vu sa gloire. Qu'ils soient honteux, tous ceux qui servent quelque image sculptée, ceux qui se glorifient en des dieux sans valeur. Prosternez-vous devant lui, vous, tous les dieux.
Sion a entendu et s'est alors réjoui. Et les localités qui dépendent de Juda sont devenues joyeuses à cause de tes décisions judiciaires, ô Jéhovah. Car toi, ô Jéhovah, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Tu es très haut dans ta montée par-dessus tous les autres dieux. Ô vous qui aimez Jéhovah, haïssez ce qui est mauvais. Il garde les âmes de ses fidèles. De la main des méchants, il les délivre. La lumière est apparue pour le juste, et la joie pour ceux qui ont le cœur droit. Réjouissez-vous en Jéhovah, ô vous les justes, et rendez grâce à son saint mémorial. Psaume 68. Au directeur de David, mélodie, chant. Que Dieu se lève, que ses ennemis soient dispersés, et que fuient à cause de lui ceux qui le haïssent intensément. Comme la fumée est chassée par le vent, puisses-tu les chasser, comme la cire fond à cause du feu, que les méchants disparaissent de devant Dieu. Mais que les justes, eux, se réjouissent, qu'ils soient en liesse devant Dieu et qu'ils exultent de joie. Chantez pour Dieu, exécutez des mélodies pour son nom. Élevez un chant pour celui qui s'avance à travers les plaines désertiques en tant que Yah, qui est son nom, et jubilez devant lui. Père des orphelins de père et juge des veuves, tel est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu fait habiter les solitaires dans une maison. Il fait sortir les prisonniers dans la pleine prospérité. Mais les obstinés, eux, doivent résider sur une terre calcinée. Ô Dieu, quand tu es sorti devant ton peuple, quand tu as marché par le désert, la terre a tremblé, le ciel aussi a dégoûté à cause de Dieu. Ce Sinaï a tremblé à cause de Dieu, le Dieu d'Israël. Alors tu as fait tomber une abondante pluie torrentielle, ô Dieu. Ton héritage, oui, quand il était là, toi, tu lui redonnas de la vigueur. Ta communauté vivant sous la tente, ils y ont habité. Dans ta bonté, tu entrepris de le préparer pour l'affliger, ô Dieu. Jéhovah lui-même profère la parole. Les femmes annonçant la bonne nouvelle sont une grande armée. Oui, les rois des armées fuient, ils fuient. Quant à celle qui reste à la maison, elle a part au butin. Bien que vous soyez restés couchés entre les tas de cendres du camp, il y aura les ailes d'une colombe recouverte d'argent, et ses pennes seront d'un or vert jaune. Quand le Tout-Puissant dispersa les rois qui s'y trouvaient, il se mit à neiger en Tsalmon. La région montagneuse de Bashan est une montagne de Dieu. La région montagneuse de Bashan est une montagne de cime. Pourquoi, ô montagne de cime, ne cessez-vous de regarder avec envie la montagne que Dieu a désirée pour y habiter? Oui, Jéhovah lui-même y résidera pour toujours. Les chars de Dieu sont par dizaines de milliers, par milliers et par milliers. Jéhovah lui-même est venu du Sinaï dans le lieu saint. Tu es monté en haut, tu as emmené des captifs, tu as pris des dons sous forme d'hommes, oui, même les obstinés, pour résider parmi eux, ô Yah Dieu. Béni soit Jéhovah qui, chaque jour, porte la charge pour nous, le vrai Dieu de notre salut. Le vrai Dieu est pour nous un Dieu aux actes sauveurs, et à Jéhovah, le souverain Seigneur, appartiennent les issues de la mort. Oui, Dieu lui-même brisera la tête de ses ennemis, le crâne chevelu de quiconque circule dans sa culpabilité. Jéhovah a dit, « De Bashan je les ramènerai des profondeurs de la mer, afin que tu baignes ton pied dans le sang, que la langue de tes chiens ait sa part des ennemis. » Ils ont vu tes cortèges, ô Dieu, les cortèges de mon Dieu, de mon roi,
allant dans le lieu saint. Les chanteurs marchaient devant, les joueurs d'instruments à cordes étaient derrière, au milieu étaient les jeunes filles battant du tambourin. Dans les foules rassemblées, bénissez Dieu, Jéhovah, ô vous qui êtes de la source d'Israël. Là est le petit Benjamin qui les soumet, les princes de Juda avec leur foule qui poussent des cris, les princes de Zéboulon, les princes de Naphtali. Ton Dieu a imposé un ordre à ta force. Montre ta force, ô Dieu, toi qui as agi pour nous. À cause de ton temple, à Jérusalem, des rois t'apporteront des dons. Réprimande la bête sauvage des roseaux, l'assemblée des taureaux avec les veaux des peuples, chacun piétinant des morceaux d'argent. Il a dispersé les peuples qui prennent plaisir au combat. Des objets en bronze viendront d'Égypte. Couche tendra bien vite ses mains vers Dieu avec des dons. Ô royaume de la terre, chantez pour Dieu, exécutez des mélodies pour Jéhovah, pour celui qui s'avance dans l'antique ciel des cieux. Voici qu'il fait retentir sa voix, une voix forte. Attribuez la force à Dieu. Sur Israël est sa grandeur et sa force dans les nuages. Redoutable est Dieu depuis ton sanctuaire grandiose. C'est le Dieu d'Israël qui donne au peuple de la force, oui, de la puissance. Béni soit Dieu. Psaume 104. Bénis Jéhovah, ô mon âme. Ô Jéhovah mon Dieu, tu as été très grand. Tu t'es revêtu de dignité et de splendeur, t'enveloppant de lumière comme d'un vêtement, étendant les cieux comme une toile de tente. Celui qui bâtit ses chambres hautes avec des poutres dans les eaux, faisant des nuages son char, marchant sur les ailes du vent, faisant de ses anges des esprits, de ses ministres un feu dévorant. Il a fondé la terre sur ses lieux fixes. Elle ne chancellera pas pour des temps indéfinis, oui, pour toujours. D'un abîme d'eau, comme d'un vêtement, tu l'as couverte. Les eaux se tenaient au-dessus des montagnes. À ta réprimande, elles ont pris la fuite. Au bruit de ton tonnerre, elles se sont enfuies, tout affolées. Des montagnes montaient, des vallées pleines descendaient vers le lieu que tu as fondé pour elles. Tu as fixé une frontière qu'elles ne doivent pas franchir, pour qu'elles ne viennent pas couvrir à nouveau la terre. Il envoie des sources dans les wadis. Elles cheminent entre les montagnes. Elles abreuvent continuellement toutes les bêtes sauvages de la campagne. Les zèbres étanchent leur soif régulièrement. Au-dessus d'elles s'abritent les créatures volantes des cieux. Du milieu de l'épais feuillage, sans arrêt, elles font entendre leur son. Depuis ses chambres hautes, il abreuve les montagnes. Du fruit de tes œuvres, la terre est rassasiée. Il fait germer l'herbe verte pour les bêtes et la végétation pour le service des humains, pour faire sortir la nourriture de la terre et le vin qui réjouit le cœur du mortel, pour faire briller le visage avec de l'huile et le pain qui réconforte le cœur du mortel. Les arbres de Jéhovah sont rassasiés, les cèdres du Liban qu'il a plantés, là où les oiseaux font des nids. Quant à la cigogne, les genévriers sont sa maison. Les hautes montagnes sont pour les chèvres de montagne, les rochers sont le refuge des damans. Il a fait la lune pour les temps fixés. Le soleil sait bien où il se couche. Tu produis les ténèbres pour que vienne la nuit. En elle, tous les animaux sauvages de la forêt se mettent en mouvement. Les jeunes lions à crinière rugissent après la proie et pour demander leur nourriture à Dieu lui-même. Le soleil se met à briller, ils se retirent et ils se couchent dans leur cachette. L'homme sort pour son activité et pour son service jusqu'au soir. Que tes œuvres sont nombreuses, ô Jéhovah, elles toutes, tu les as faites avec sagesse. La terre est pleine de tes productions.
Quant à cette mer si grande et si vaste, là se meuvent des bêtes sans nombre, des créatures vivantes tant petites que grandes. Là circulent les navires. Quant à Léviathan, tu l'as formé pour s'y ébattre. Eux tous, sans cesse, ils attendent de toi que tu leur donnes leur nourriture en son temps. Ce que tu leur donnes, ils le ramassent. Tu ouvres ta main, ils se rassasient de bonnes choses. Si tu caches ta face, ils se troublent. Si tu retires leur esprit, ils expirent et à leur poussière ils retournent. Si tu envoies ton esprit, ils sont créés et tu renouvelles la face du sol. La gloire de Jéhovah sera pour des temps indéfinis. Jéhovah se réjouira en ses œuvres. Il regarde la terre et elle tremble. Il touche les montagnes et elles fument. Je veux chanter pour Jéhovah durant ma vie. Je veux exécuter des mélodies pour mon Dieu tant que je serai. Que ma méditation à son sujet soit agréable. Moi, je me réjouirai en Jéhovah. Les pécheurs seront supprimés sur la terre, et les méchants, eux, ne seront plus. Bénis Jéhovah, ô mon âme, louez Yah. Psaume 18. Au directeur, du serviteur de Jéhovah, de David, qui dit à Jéhovah les paroles de ce chant, le jour où Jéhovah l'eut délivré de la paume de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit alors, « J'aurai de l'affection pour toi, ô Jéhovah, ma force. Jéhovah est mon rocher, ma forteresse, et celui qui me fait échapper. Mon Dieu est mon roc, je me réfugierai en lui, mon bouclier et ma corne de salut, ma hauteur sûre. Celui qu'on doit louer, Jéhovah, je l'invoquerai, et de mes ennemis je serai sauvé. Les cordes de la mort m'avaient encerclé. Oui, des flots torrentiels de vauriens m'épouvantaient. Les cordes du Sheol m'avaient entouré. Les pièges de la mort s'étaient dressés devant moi. Dans ma détresse, j'invoquais Jéhovah, et vers mon Dieu, je criais au secours. De son temple, il a alors entendu ma voix, et mon appel au secours devant lui est alors parvenu à ses oreilles. Et la terre se mit à osciller et à trembler, et les fondations des montagnes s'agitèrent. Elles oscillaient parce qu'il avait été irrité. Une fumée monta à ses narines, et de sa bouche un feu dévorait, des braises s'enflammaient, jaillissant de lui. Alors il inclina les cieux et descendit. Une obscurité épaisse était sous ses pieds. Il venait monter sur un chérubin, il venait en volant. Il venait d'un vol rapide sur les ailes d'un esprit. Il fit alors des ténèbres sa cachette tout autour de lui, comme sa hutte des eaux sombres d'épais nuages. Provenant de la clarté qui était devant lui, ces nuages passaient, grêles et braises ardentes. Et dans les cieux, Jéhovah se mit à tonner, et le Très-Haut lui-même se mit à faire entendre sa voix, grêle et braises ardentes. Il envoyait ses flèches pour les disperser, et il lança des éclairs pour jeter la confusion chez eux. Et les lits des eaux devinrent visibles, et les fondations du sol productif se découvrirent à ta réprimande, ô Jéhovah, au vent du souffle de tes narines. Il envoyait d'en haut, il me prenait, il me tirait des grandes eaux, il me délivrait de mon puissant ennemi et de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre. Mais Jéhovah est devenu comme un appui pour moi. Alors il m'a fait sortir dans un vaste espace. Il me délivrait, car il avait pris plaisir en moi. Jéhovah me rétribue selon ma justice. Selon la pureté de mes mains, il me rend. Car j'ai gardé les voies de Jéhovah, et je ne me suis pas éloigné méchamment de mon Dieu. Car toutes ses décisions judiciaires sont devant moi, et ses ordonnances
de moi je ne les écarterai pas. Oui, je me montrerai intègre avec lui, et je me garderai de toute faute chez moi. Et que Jéhovah me rende selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec qui est fidèle, tu te montreras fidèle. Avec l'homme robuste qui est intègre, tu te montreras intègre. Avec qui se garde pur, tu te montreras pur. Et avec le tortueux, tu te montreras retors. Car le peuple affligé, toi, tu le sauveras. Mais les yeux hautains, tu les abaisseras. Car c'est toi qui allumeras ma lampe, ô Jéhovah. Mon Dieu lui-même fera briller mes ténèbres. Car grâce à toi, je peux courir contre une bande de maraudeurs, et grâce à mon Dieu, je peux escalader une muraille. Quant au vrai Dieu, parfaite est sa voix. La parole de Jéhovah est affinée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu en dehors de Jéhovah? Et qui est un rocher excepté notre Dieu? Le vrai Dieu est celui qui me ceint d'énergie vitale, et il accordera à ma voix d'être parfaite, lui qui rend mes pieds pareils à ceux des biches, et sur des lieux qui pour moi sont hauts, il me fait tenir debout. Il enseigne à mes mains la guerre, et mes bras ont plié un arc de cuivre. Tu me donneras ton bouclier de salut, et ta droite me soutiendra, et ton humilité me grandira. Tu ménageras un ample espace pour mes pas sous moi, et mes chevilles ne vacilleront nullement. Je poursuivrai mes ennemis, et je les rattraperai, et je ne reviendrai pas qu'ils ne soient exterminés. Je les briserai, si bien qu'ils ne pourront se relever. Ils tomberont sous mes pieds. Tu me ceindras d'énergie vitale pour la guerre. Tu feras s'écrouler sous moi ceux qui se dressent contre moi. Quant à mes ennemis, tu me livreras à coup sûr leur nuque. Quant à ceux qui me haïssent intensément, je les réduirai au silence. Ils crient au secours, mais il n'y a pas de sauveur, vers Jéhovah, mais il ne leur répond nullement. Et je les broierai tout fins, comme la poussière en présence du vent, comme la boue des rues je les répandrai. Tu me feras échapper aux critiques du peuple. Tu m'établiras chef des nations. Un peuple que je n'ai pas connu, ils me serviront. Sur un simple oui-dire, ils m'obéiront. Des étrangers viendront me flatter servilement. Des étrangers dépériront. Ils sortiront en tremblant de leurs remparts. Jéhovah est vivant, et béni soit mon rocher, et qu'il s'élève le Dieu de mon salut. C'est le vrai Dieu qui me donne des actes de vengeance, et il me soumet les peuples. Il me fait échapper à mes ennemis en colère. Tu m'élèveras au-dessus de ceux qui se dressent contre moi. Tu me délivreras de l'homme de violence. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Jéhovah, et pour ton nom je veux exécuter des mélodies. Il accomplit pour son roi de grands actes de salut, et use de bonté de cœur envers son oint, envers David et envers sa semence pour des temps indéfinis. Psaume 29. Mélodie de David. Attribuez à Jéhovah, ô fils d'efforts, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire de son nom. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornement sacré. La voix de Jéhovah est au-dessus des eaux. Le Dieu glorieux lui-même a tonné. Jéhovah est au-dessus des eaux nombreuses. La voix de Jéhovah est puissante. La voix de Jéhovah est splendide. La voix de Jéhovah brise les cèdres. Oui, Jéhovah brise les cèdres du Liban, et il les fait bondir comme un veau, le Liban et le Sirion comme des fils de taureaux sauvages. La voix de Jéhovah taille avec des flammes de feu. La voix de Jéhovah fait se convulser le désert.
Jéhovah fait se convulser le désert de Kadesh. La voix de Jéhovah fait se convulser les biches dans les douleurs, et elle dénude les forêts. Dans son temple, chacun dit « Gloire ». Sur le déluge, Jéhovah s'est assis, et Jéhovah siège en roi pour des temps indéfinis. Jéhovah lui-même donnera de la force à son peuple, Jéhovah lui-même bénira son peuple par la paix. Psaume 50. Mélodie d'Asaph. Le divin Dieu Jéhovah a parlé. Il se met à appeler la terre du soleil levant jusqu'à son couchant. De Sion, la perfection de la beauté, Dieu lui-même est apparu. Notre Dieu viendra et il ne saurait garder le silence. Devant lui, un feu dévore. Autour de lui s'est élevée une tempête extrêmement violente. Il appelle les cieux en haut et la terre pour exécuter le jugement sur son peuple. Rassemblez auprès de moi mes fidèles, ceux qui concluent mon alliance sur sacrifice. Les cieux annoncent sa justice, car Dieu lui-même est juge. Écoute, ô mon peuple, je veux parler. Ô Israël, je veux témoigner contre toi. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te reprends, ni pour tes holocaustes qui sont devant moi constamment. Je ne veux pas prendre de ta maison un taureau, ni de tes enclos des boucs, car tous les animaux sauvages de la forêt m'appartiennent, les bêtes sur 1000 montagnes. Je connais bien toutes les créatures ailées des montagnes, et avec moi sont les foules d'animaux de la campagne. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car il m'appartient, le sol productif et sa plénitude. Vais-je manger la chair des puissants taureaux, et le sang des boucs, vais-je le boire? Offre à Dieu pour ton sacrifice l'action de grâce, et acquitte-toi de tes vœux envers le Très-Haut, et appelle-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Mais au méchant, Dieu devra dire: de quel droit énumères-tu mes prescriptions et portes-tu mon alliance dans ta bouche? En effet, toi, tu as haï la discipline, et sans cesse tu jettes mes paroles derrière toi. Chaque fois que tu as vu un voleur, tu t'es plu avec lui, et ta part a été avec les adultères. À ta bouche, tu as donné libre cours pour ce qui est mauvais, et ta langue, tu la tiens attachée à la tromperie. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère, contre le fils de ta mère, tu révèles un défaut. Ces choses, tu les as faites, et j'ai gardé le silence. Tu t'es imaginé que je deviendrais bel et bien comme toi? Je vais te reprendre. Oui, je mettrai les choses en ordre sous tes yeux. Comprenez cela, s'il vous plaît, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne vous déchire et qu'il n'y ait personne qui délivre. Celui qui offre pour son sacrifice l'action de grâce, celui-là me glorifie. Quant à celui qui suit une voie fixée, oui, je lui ferai voir le salut de Dieu. Psaume 97. Jéhovah lui-même est devenu roi. Que la terre soit en joie, que les îles nombreuses se réjouissent. Des nuages et une obscurité épaisse sont tout autour de lui. Justice et jugement sont le lieu fixe de son trône. Devant lui marche un feu. Il consume ses adversaires tout autour. Ses éclairs ont illuminé le sol productif. La terre a vu, elle a été prise de violentes douleurs. Alors les montagnes ont fondu comme de la cire à cause de Jéhovah, à cause du Seigneur de toute la terre. Les cieux ont annoncé sa justice, et tous les peuples ont vu sa gloire. Qu'ils soient honteux, tous ceux qui servent quelque image sculptée, ceux qui se glorifient en des dieux sans valeur. Prosternez-vous devant lui, vous, tous les dieux. Sion a entendu et s'est alors réjoui, et les localités qui dépendent de Juda
sont devenues joyeuses à cause de tes décisions judiciaires, ô Jéhovah. Car toi, ô Jéhovah, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Tu es très haut dans ta montée par-dessus tous les autres dieux. Ô vous qui aimez Jéhovah, haïssez ce qui est mauvais. Il garde les âmes de ses fidèles. De la main des méchants, il les délivre. La lumière est apparue pour le juste, et la joie pour ceux qui ont le cœur droit. Réjouissez-vous en Jéhovah, ô vous les justes, et rendez grâce à son saint mémorial. Psaume 68. Au directeur de David, mélodie, chant. Que Dieu se lève, que ses ennemis soient dispersés, et que fuient à cause de lui ceux qui le haïssent intensément. Comme la fumée est chassée par le vent, puisses-tu les chasser, comme la cire fond à cause du feu, que les méchants disparaissent de devant Dieu. Mais que les justes, eux, se réjouissent, qu'ils soient en liesse devant Dieu et qu'ils exultent de joie. Chantez pour Dieu, exécutez des mélodies pour son nom. Élevez un chant pour celui qui s'avance à travers les plaines désertiques en tant que Yah, qui est son nom, et jubilez devant lui. Père des orphelins de père et juge des veuves, tel est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu fait habiter les solitaires dans une maison. Il fait sortir les prisonniers dans la pleine prospérité. Mais les obstinés, eux, doivent résider sur une terre calcinée. Ô Dieu, quand tu es sorti devant ton peuple, quand tu as marché par le désert, la terre a tremblé, le ciel aussi a dégoûté à cause de Dieu. Ce Sinaï a tremblé à cause de Dieu, le Dieu d'Israël. Alors tu as fait tomber une abondante pluie torrentielle, ô Dieu. Ton héritage, oui, quand il était là, toi, tu lui redonnas de la vigueur. Ta communauté vivant sous la tente, ils y ont habité. Dans ta bonté, tu entrepris de le préparer pour l'affliger, ô Dieu. Jéhovah lui-même profère la parole. Les femmes annonçant la bonne nouvelle sont une grande armée. Oui, les rois des armées fuient, ils fuient. Quant à celle qui reste à la maison, elle a part au butin. Bien que vous soyez restés couchés entre les tas de cendres du camp, il y aura les ailes d'une colombe recouverte d'argent, et ses pennes seront d'un or vert jaune. Quand le Tout-Puissant dispersa les rois qui s'y trouvaient, il se mit à neiger en Tsalmon. La région montagneuse de Bashan est une montagne de Dieu. La région montagneuse de Bashan est une montagne de cime. Pourquoi, ô montagne de cime, ne cessez-vous de regarder avec envie la montagne que Dieu a désirée pour y habiter? Oui, Jéhovah lui-même y résidera pour toujours. Les chars de Dieu sont par dizaines de milliers, par milliers et par milliers. Jéhovah lui-même est venu du Sinaï dans le lieu saint. Tu es monté en haut, tu as emmené des captifs, tu as pris des dons sous forme d'hommes, oui, même les obstinés, pour résider parmi eux, ô Yah Dieu. Béni soit Jéhovah qui, chaque jour, porte la charge pour nous, le vrai Dieu de notre salut. Le vrai Dieu est pour nous un Dieu aux actes sauveurs, et à Jéhovah, le souverain Seigneur, appartiennent les issues de la mort. Oui, Dieu lui-même brisera la tête de ses ennemis, le crâne chevelu de quiconque circule dans sa culpabilité. Jéhovah a dit, « De Bashan je les ramènerai des profondeurs de la mer, afin que tu baignes ton pied dans le sang, que la langue de tes chiens ait sa part des ennemis. » Ils ont vu tes cortèges, ô Dieu, les cortèges de mon Dieu, de mon roi, allant dans le lieu saint. Les chanteurs marchaient devant,
Les joueurs d'instruments à cordes étaient derrière. Au milieu étaient les jeunes filles battant du tambourin. Dans les foules rassemblées, bénissez Dieu, Jéhovah, ô vous qui êtes de la source d'Israël. Là est le petit Benjamin qui les soumet, les princes de Juda avec leur foule qui poussent des cris, les princes de Zébulon, les princes de Naphtali. Ton Dieu a imposé un ordre à ta force. Montre ta force, ô Dieu, toi qui as agi pour nous. À cause de ton temple, à Jérusalem, des rois t'apporteront des dons. Réprimande la bête sauvage des roseaux, l'assemblée des taureaux avec les veaux des peuples, chacun piétinant des morceaux d'argent. Il a dispersé les peuples qui prennent plaisir au combat. Des objets en bronze viendront d'Égypte. Couche tendra bien vite ses mains vers Dieu avec des dons. Ô royaume de la terre, chantez pour Dieu, exécutez des mélodies pour Jéhovah, pour celui qui s'avance dans l'antique ciel des cieux. Voici qu'il fait retentir sa voix, une voix forte. Attribuez la force à Dieu. Sur Israël est sa grandeur et sa force dans les nuages. Redoutable est Dieu depuis ton sanctuaire grandiose. C'est le Dieu d'Israël qui donne au peuple de la force, oui, de la puissance. Béni soit Dieu. Psaume 104. Bénis Jéhovah, ô mon âme. Ô Jéhovah mon Dieu, tu as été très grand. Tu t'es revêtu de dignité et de splendeur, t'enveloppant de lumière comme d'un vêtement, étendant les cieux comme une toile de tente. Celui qui bâtit ses chambres hautes avec des poutres dans les eaux, faisant des nuages son char, marchant sur les ailes du vent, faisant de ses anges des esprits, de ses ministres un feu dévorant. Il a fondé la terre sur ses lieux fixes. Elle ne chancellera pas pour des temps indéfinis, oui, pour toujours. D'un abîme d'eau, comme d'un vêtement, tu l'as couverte. Les eaux se tenaient au-dessus des montagnes. À ta réprimande, elles ont pris la fuite. Au bruit de ton tonnerre, elles se sont enfuies, tout affolées. Des montagnes montaient, des vallées pleines descendaient vers le lieu que tu as fondé pour elles. Tu as fixé une frontière qu'elles ne doivent pas franchir, pour qu'elles ne viennent pas couvrir à nouveau la terre. Il envoie des sources dans les wadis. Elles cheminent entre les montagnes. Elles abreuvent continuellement toutes les bêtes sauvages de la campagne. Les zèbres étanchent leur soif régulièrement. Au-dessus d'elles s'abritent les créatures volantes des cieux. Du milieu de l'épais feuillage, sans arrêt, elles font entendre leur son. Depuis ses chambres hautes, il abreuve les montagnes. Du fruit de tes œuvres, la terre est rassasiée. Il fait germer l'herbe verte pour les bêtes et la végétation pour le service des humains, pour faire sortir la nourriture de la terre et le vin qui réjouit le cœur du mortel, pour faire briller le visage avec de l'huile et le pain qui réconforte le cœur du mortel. Les arbres de Jéhovah sont rassasiés, les cèdres du Liban qu'il a plantés, là où les oiseaux font des nids. Quant à la cigogne, les genévriers sont sa maison. Les hautes montagnes sont pour les chèvres de montagne, les rochers sont le refuge des damans. Il a fait la lune pour les temps fixés. Le soleil sait bien où il se couche. Tu produis les ténèbres pour que vienne la nuit. En elle, tous les animaux sauvages de la forêt se mettent en mouvement. Les jeunes lions à crinière rugissent après la proie et pour demander leur nourriture à Dieu lui-même. Le soleil se met à briller, ils se retirent et ils se couchent dans leur cachette. L'homme sort pour son activité et pour son service jusqu'au soir. Que tes œuvres sont nombreuses, ô Jéhovah, elles toutes, tu les as faites avec sagesse. La terre est pleine de tes productions. Quant à cette mer si grande et si vaste, là se meuvent des bêtes sans nombre.
des créatures vivantes, tant petites que grandes. Là circulent les navires. Quant à Léviathan, tu l'as formé pour s'y ébattre. Eux tous, sans cesse, ils attendent de toi que tu leur donnes leur nourriture en son temps. Ce que tu leur donnes, ils le ramassent. Tu ouvres ta main, ils se rassasient de bonnes choses. Si tu caches ta face, ils se troublent. Si tu retires leur esprit, ils expirent et à leur poussière ils retournent. Si tu envoies ton esprit, ils sont créés et tu renouvelles la face du sol. La gloire de Jéhovah sera pour des temps indéfinis. Jéhovah se réjouira en ses œuvres. Il regarde la terre et elle tremble. Il touche les montagnes et elles fument. Je veux chanter pour Jéhovah durant ma vie. Je veux exécuter des mélodies pour mon Dieu tant que je serai. Que ma méditation à son sujet soit agréable. Moi, je me réjouirai en Jéhovah. Les pécheurs seront supprimés sur la terre, et les méchants, eux, ne seront plus. Bénis Jéhovah, ô mon âme, louez Yah.